ke thema zwa tla nang ba itjang tlo sotlo batho jala jana kana yana kana mpana ni tsala mafa ke thema ke khala ke dietsa ke tsa bo ba ke go bile thapele ngwana semong go ngiditse tle menya madi go pe hana fika ga mantwa manyaka ke ne ke mo pholosa ma go mo sha mo folletse no ka diwa papega mo pala me hana o thewa ke go ka fefana na go tlella mathabang ke khitang tshopana wa ntepele di fadana nta ba di botsama kana matshele sela isetse hanyane a tlapega tsa thethana ene re le hadana se dibuo mahaua ka watla wa ntena go ba le mapepele a san supa ke fela sa makwala ke bitsa le ke dipoko swa thata fata le bitsa ba sela o toloka chimamana o tle hathunya sedima ka tlauma kwala itama le me ga bela tlhanya masoleng maboloka e thata le fikala hata masea o matsikene ha montho tsa tsile eme motsone mo makhala ke buswa sa thata ka bona batho ba ikela masifane mona ke taung ha o ba palle mafama ga hana sa tapola ke di tshadi ya betso ba hane ke hatya ke mmale sale motseng ha thebane khoba motseng hlaba ka le sapakana la dikoba mathutu thama ngata makaoteng ha sana tse go fedile monate o bata boe ka ga hatina ba pala kana ntse ka o le tekatsi ha ona di khonto wa sothetsa o ka bantse tlaike le di mothawa le papa matana le tsaka pandisa channel ya makata le khatswe ke le tsaka di tsifa mosadi o motla ha le di bolo ke khatswa ke di thefe nanga jwa ka fela e senyana mesile nka mma ho sana motho bona ba motsatile mosadi wa fa mo hlobaela bo ga bo sebedisa hampe ya sa tlatse dinoka o ka dama tatsi ya le fa mo ga phoko ha ta banna wa kitisa ka senana ba le mahae bongata ba bona ba fetile makgolwa to tinna ke monna wa dipele ke bua ka wena manga Koriana mathajari ha khathale mo phumwa mo kokotlo mo re go fedile ka sekotlong le di mothela ka le ga polisi ya tla sale tsotla ite ba thakale sale o entse se hopotso nna ke jwe le banta ka fela mosadi wa magashe ha di etsa batadi ya batana pana tsa khawa ga tsaka le tekatsi hatta no ka sebetsa tibile bana jwa ngole go ba di atana mpone ke sejetsa ke makako ha e batse ba khathane tibile haholo o ka senyela le pele o fitla wa itipolesi so tsebe mothato go hoda no ntho di etsa ke o fetole monna e ga ke tha motšhini o tshaka le champolo ba be di hola o matholo ntlela motsi ke nyo go ha tshaka ke motšhoso ke hula di thapo ke o sio mama ga no ba o sema montela ha ona matso o tshaka di phepe chompo ga le fasa lo tla ka mo go phaiphedi holo ha o sa batlo sebetsa o nketsa ha o khutela le sotho a ke atla o ka tsama wa tla ke tlile mona ke tlo sebetsa hetla mo se ke o fatela ntse tseba mahula thiba ka dinoka se batho buka ha o thetsa batho ntse go ba lolla ke bona ka ha o so ka lo sa le nthaneng ke tla o sia go be bonolo pega ke pala maitlo la penya e gaya hathang go bena ka ga thapole tla sila fatsa phula bo ba tentshana ke tente tibo go la siale sabala mapala go mola diphoko ke tsemene sabanye popala go bola le tla hatwa ke seritile tla tshegana ke nnete ke ba maphula bo ba tla ke yona phirisa le mollo ke mo gona le hlanyang le mathisa ha le tshwanele ke nyatsa le khela ka matsele le nkhatsa ha le holetsa phula bo ba tla le khotsa yole ka basadi a ba di ke letsa ba hata tsa tsantsa le phula bo bete ai ba ke pa di bala madi a tsang nna ke ho ba mmene le bua nnete mosadi ya pagana ka phutsa sa tsetse ba di nkoti khabebe ntshana ke tatala khadi mmang khwashape le ba setana ka di bela me kokotso ha le na tsa ga gauta ga masasa di tla matsala le tsena la pele mathallo sopana pula ha ene le tsela wa palla khadi le tla thama tsele le tsana pe ga ngwane sole bo mfito la ntja monna wa ha mwele tsikiwa ka monna wa ha mahale o yo tla disi matsipo go tla la terene wa ha so thanya masoleng go tsama go tla papala ke thabile go kopane mona ka nnete ke tsa bo sola thabana mo kana bo mmalona ba setsi ba inyano tsege mbanyolla maluma ga ha ke sa boetse ba mpile malala ga ke tsamaile ke rata ha le hlaba patlana jole ka basadi mo di motlang ka mona wa tshabe kwa la mama timo le kwa wa tla ha ke batlo bona di kata ke batla ho etsa mohlolo ha ke tlolela ke shabana go ha ke batlo ho etsa diritsa ke bona ha le le gotle tsalela ka bele tshaba ho butela paola le shala la thoma ga shisa mo shanyana ka dinokeng ha matha wa thaka sa ke ntse ke mona hanela makheka ke tsotolla ke pike khathupa ke go papega se batla o lonke mo khotla ka pele a khutla ba palama ke khutla ka ke tane khoma mo tabanya fatse ntse ga tata shwehla ke go pakolo o nthong khale ka ba hoya le sele tla ipholla itse mogunga hana lo nyama ka uteng o rona bona makauta di pa ke tshotso di na le tlo falla mo butong ba lona ba tla dula ba la swate ke phokolo thata hulu
dinyane tswela ka ha mo ba bitsa makhulo ke bona ka fela thaba le ditshwana le kgolokgolo ke bona pale ditse gata wetso tsa mokgwatlane ba dinyane tinga kgolo ke bona le tswela taunga holo ke ipotsa gona le fitile masike tswanye le ka tikele tla fita thanya masole le se le borile tsa thanya masole a ka dikidi phike thaba le ditse yona hanne khale ya kala ka wetsa mabuluka motlholo marinyane tinga mabuluka ke bona le tswela thanya masole nyana ke ya kamela ke metlamo ya hlapanya le teng khaitsedi ya masiriso ke tsoitse ngwana ka le ba jwa tlhabe fela khaitsedi ya mosirisi o wetse mo kana tlase wa gibane motseng kwana ha se a tla khutela ngwana yo e katela ngwana o bona la so ka e phala ke bona dintse di bukellana di thaga se itswela pele ba dinyane tinga ngwana ke bona le ntse le go tswela na metamoti ya bona la ka tsana maitlo thabana mo kana ke bona ka le batla tlhajo di pulana tla tlhajo di lugolo tshwana le lona marinyane tinga ka taunye le setseng ka mo ka seaging ke bona le ntse le pegeke tsa metlamo ipotsa gona magolo a tlhotse o bina o dimasetlhaba e tswebitso le bese segomo a hamo ya nnete sekata la ngwana twa wa mothotowe ntse pegeisa ka go fedima o ne setele kwa senne meno ngwana twa wa mothoto taba le fita se kotisa go itamela metlamo ke bona ka letswela tau masagana ting ka seagi taung mo ene kwana letswele mana bommalona mogolo ba lona ba tswelela o tswela pele